Przyszliśmy po kolędzie, jak to zwyczaj każe! Czołem! Biwa! Niech nam żyją zacni gospodarze! Dobry wieczór na wasz gości, po kolędzie macie gości, byście nami nie gardzili, kolędę nam nastroili, nam kolędy kolana, śnieg po kostki, a ja sobie żywę w maski. Puściliście mnie na stację, po to, żeby wam komedio! Chodźcie! Hej! Kolędnicy, zaraz koszola, zajrzymy na imię do tego Boga i będziemy śpiewać wszędzie o takie stołe kolędzie. Ej, nam kolęda. I będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie. Ej, nam kolęda. I mamy jaśni poszukiwanie. Zapomniał sobie, bo to zjaciami. Ej, dla radnych miły bracie, pokupyliś pokarcie. Ej, nam kolęda. Nie dla radnych miły bracie, pokupyliś pokarcie. Państwo mili, minął roczek i jakieśmy tu byli. Jak dawniej bywało, tak i teraz będzie, a w tym domu na tym co niech Urchero zasiądzie. A oto ja, marszałek, sługa jego. Proszę o tron dla niego. Przybywaj, przybywaj, miłościwy panie. Już przygotowany jest twój tron, twoje królowanie. Oto ja, świata król, mam pod swoim panowaniem 1000 rzek i 1000 pól. A gdy idę, to lud pada, 100 pokłonów mi składa. Od dnia południa do zmroku idę we krwi potoku. Ja, pan świata całego, z brzękiem mego miecza podbiję obce narody krwią, żelazem i złotem. Uciskam to ludzkie plemię. Na tronie siadam i wam zapowiadam, byście tu byli i me rozkazy spełnili. Usiądę, ale czuwał będę. Na mój rozkaz, na moje wezwanie, niech przede mną feldmarszałek stanie. Oto stoję przed tobą, najjaśniejszy panie. Co tylko rozkażesz, wszystko ci się stanie. Nie wiem, czy to prawda, czy mi ludzie bają, że w Betlejem ma się narodzić mała dziecina. Tak mi powiadają. Nic o tym nie wiem, najjaśniejszy panie. Garda Hetman wie, co się ma stać i co się stanie. Na mój rozkaz, na moje wezwanie, niech przede mną Garda Hetman stanie. Oto stoję przed tobą, najjaśniejszy panie. Drżę od twych rozkazów, lecz nie każ mnie, panie. Hetmanie, odpowiadaj śmiało, choćby niebo i ziemia zadrżeć miało. Z rodu Dawida narodziła się mała dziecina i chce go uznać za króla, żydowska kraina.
Lecz ty, panie, obecnie na tej ziemi panujesz i swemu dziecięciu żywot darujesz? Wytnij wszystkie dziadki, ja tobie tak radzę. Niech zginie nowonarodzony król. Panie, ratuj swe królestwo przez krew i ból. Hej, żołnierze, rycerze, na koń siadajcie. Czym prędzej do Betlejem miasteczka ruszajcie. Wszystkim dziadkom główki wyścinajcie. Nawet mojemu synowi pardonu nie dajcie. Jedziemy, panie, gdzie kazałeś. Taki rozkaz dałeś. Lecz pamiętaj dzień dzisiejszy. Darmo matki łzy będą wylewać. A my rozkaz wykonamy. Aż od jęku zadrży ziemia, zadrzą mury, zaśmią chmury. Oj, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, żem ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi, żem ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi. Poszła mi jakaś smutna nowina, mojej żałości cóż za przyczyna. Pojawiła się, narodziła się prześliczna dziecina. Pojawiła się, narodziła się prześliczna dziecina. Kazałeś ty, królu, wyciąć co doszczętnie betlejemskie dzieci. A ty o tym nie wiesz, że tobie samemu głowa z karku zleci. Chciałeś trafić na Jezusa, Syna Boga, a na ciebie czeka śmierć ubroga. Chciałeś trafić na Jezusa, Syna Boga, a na ciebie czeka śmierć ubroga. Wyrąbano, wysiekano, 4000 naplantów złożono. Lecz temu synowi też nie przebaczono. Patrz, o co cię proszę, a krew mego syna na szabli ci przynoszę. To jest krew mojego syna? Tak, królu Herodzie. Idź precz z mieczem swoim, jakżeś się mógł pomścić nad synaczkiem moim. O Herodzie, okrutniku, wielka twa wina, że twego syna między dziadkami zabito, cóż za przyczyna. Między dziadkami zabito, cóż za przyczyna. Chciałeś trafić na Jezusa, Syna Bożego, ale cóż z tego, nie dostaniesz ty królestwa, boś nie godzien go. Nie dostaniesz ty królestwa, boś nie godzien go. Wielka ma wina, wielka ambicja. Jednego znaczka miałem i na zabicie go oddałem. Cóżeś mi uczyniła służbo poddana? Poproście mi teraz polskiego łana. Ułanie, ułanie, ty polski rycerzu, staw się na królewskie zawołanie. Ułanie, ułanie, czy cię nie ma, czy się gniewasz na mnie? Oto ja! Polski łan na koniu jadący. Witam cię, królu Herodzie, na tronie siedzący. Czytałem z księgi monarchów, że masz panować, a nie mordować. Do mnie zwracają się matki za wycięte dziadki i za małego Jezusa. A ja jestem chrześcijaninem. I tak, będę walczył z Turkiem poganinem. Dobrze, łanie, stań sobie koło mnie. Nic złego ci się nie stanie. Wiem, że umrę, wiem, że zginę. Wiem, że pójdę na piekielne męki. Nie, i raz zginę od własnej ręki. Nie zginiesz od własnej ręki. Zginiesz od tureckiej ręki. Za drzwiami stoję. Za miecz się chwytam. O ciebie, królu Herodzie, na miecz będę witał. Do walki się przygotowuję. O w żyłach mi się krew gotuje. A wy, żołnierze, rycerze, mieć podność się na zbraję, bo mi trek kłamstwo zadaje. Nie bój się, królu, żadnej przestrogi, bo my stoimy u twojej nogi, u twojej nogi, wierni rycerze, na załanie! Niech Turek uderzy! Oto ja, Turek! Oto ja, król! Oto ja, Turek zbrojny! Powracam z wojny!
Wybiłem wojsk 100 tysięcy, burmy świadkiem czy nie więcej! A tak przede mną uciekali, że ręce i nogi łamali! Do krwi potoków wpadali! Ach, Jezus i Maria! Gdy to ujrzałem, aż cały zadrżałem! Nie pozwolę ci, dziadek, mordować! Choćbym miał się z tobą na ostry miecz popróbować! Oj, Turku, Turku, nie bądź taki śmiały, bo spod tego miecza nie wyjdziesz ty cały! Pamiętasz ty, królu Herodzie, jak żeśmy się bili w cesarskim ogrodzie? Aż ci krew płynęła po brodzie! Zadałem ci cios w lewe ramię, ty krzyknąłeś, ratuj mnie, panie! Łanie, łanie, oddaj mi swe zdanie! Króla Heroda, wszędzie poważają, a ciebie, Turku, poganinem nazywają! Biłem się z różnymi poganami. Teraz będę się bił z polskimi łanami. Dalej, do ryży! Któż kogo zwyciężył? Łanie, łanie, trzeba się mocno bać się te! To ci głowa z karku spadnie. Sam już ułam spał od Kaliny krzak, a Kalina Jana króla swoim liściem go otula, a królaj, lulaj. A mój koniu mój, ty się mnie nie stój, idź do domu, daj znać go. Jadą, zabiorą mnie tam, że się wątpić. A koń słuchany poszedł do mamy. Matko droga, syna swego, zabierz drogi zranionego, niech nie leży tam. Biją dzwony w kościele, biją dzwony od rana. Hey! Dzisiaj będziemy chować, dzisiaj będziemy chować polskiego ułana. Dzisiaj będziemy chować, dzisiaj będziemy chować polskiego ułana. Już ułan zabity, już ułana nie ma. Poproście mi teraz Żyda rabina. Żydzie rabin! Weź karabin, wstaw się u królewskiego tronu. A po co modlocze? Żydzie ośle! Batalion wojska po ciebie pośle! Na co wojski? Po co wojsk? Powiedz mi, panie, piękny król, czy stronie Żydzie czcigodny, mój piękny łan! Panie Żydzie! A już to ci! Ojej, już ci gada Żyd idzie! Wow! A wy tu macie wysokie progi, że Żyd chciał sobie połamać wszystkie cztery nogi. A tu was jasna, aż mi w mojej parę ciasno. A jak szedłem przez wasze podwórze, to zawadziłem o łajenko kurze. A ten taki za dwa haki! To go wczoraj wypuścili z taki. Ty to żołnierz? Ja nie żołnierz! A żołnierz. Co mówisz, bo kłana żołnierz? Hej! Tyś to król? Nie. No widać, że cieszę się król. A może tyś to król? Nie! A nie, nie, nie. A może tyś to król? Ja nie zbór! Nie prosił mnie, aż opalić mordować to żydowskie plemię. Jakie winie, jakie winie! Życie! Jak się wchodzi do pałacu? A jak do chlewika wszystko! A siedzi! Życie! Żyjesz ty wojsku? Nie tylko polski, ale i żydowski! Życie! Na co masz kobrodę? A żeby patrzył na pogodę i na urodę! I na urodę! Na to żydną brodę! Życie! Na co masz ty idzie? Żeby chwytać panny pod spódniczki! Wow! Życie, a na co masz ten pas? Powiem ci, król, że pierwszy czas. Życie, powiedz mi, jak wygląda tydzień pracy żydowskiej? A król nie wie, jak wygląda tydzień pracy żydowskiej! Ale nie bójcie się, ja mu powiem. Żeby mu głupia nie było, ja mu powiem. Powiem mu.
Gadoki nie jestem, powiem mu, nie bójcie się. Niedziela! Dzień świąteczny. Poniedziałek! To odpoczynek konieczny. Wtorek! Picka imieniny. Środę! Hej, no, środę! Poprawiny. Czwartek! No zawsze Boże ciało! W piątek! No wiecie jak to jest, a Żydowi się robić nie chciał. No w sobotę Żydmo wolne. Żydzie, no. Gdzie się rodził Bóg? Bóg! A tam! Rośnie takie, większe, troszkę większe drzewo. Przyjdą takie mążki jak ja. Wycuchaj! Wyprasuj! Wynagródź! Robią z tego cukiernicki, popielnicki, no i to kieloski, to ci Bóg. Żydzie, mów, gdzie się narodzi Bóg. Aaa, Bóg, już ci go wiem. Moja małżonka, jak dostanie od sąsiadki, no takie tyciuszki, takie malutkie, jak je zasadzi w polu na rządce. Jak podleje, słoneczko świeci i to urośnie, i jak zerwie, jak da do gara, ugotuje i tak się zje, to wiecie co potem robi? Wiecie co robi? To ci Bóg! Życie, mów, gdzie się narodził Bóg, Mesjasz, ta maleńka dziecina. No to król cigany, królu cigany, to może mi teraz przyszło, może mi, gdy się Żyd rodzi. Za cały świat osmroć! 1900 były imieniny moje! Osioł! Bóg! I o tam był Betlejem, miasteczku, nasionku! Hej! Chwała Tobie, Jezu Chryste, przez Twe narodzenie czyste Betlejem! Weźcie tego Żyda, okujcie go w kręty, bo mi tak spalił serca moment! Oj, Wy mnie okujecie w kręty, ale przyjdźcie z nami! To on się da ze znaki! Ajwaj! Dziś miałem sen okrutny, przerażający. Śniły mi się dwa trony. Na jednym siedziałem ja, na drugim jakaś maleńka niewinna dziecina. Mój tron rozwiał się po świecie, tamten króluje. Tam zabryzganego krwią miasta uciekała jakaś niewiasta. A na jej łonie Bóg, dzieci, pół królestwa od tamtemu, co mi ją dogoni. Żołnierze, rycerze! Do broni! Do broni! No to ja, szatan kusiciel, zwoziciel całego świata! Mam czerwone odzienie, a z ust mi dołał miste płomienie! Cóż za niewygoda? Szukam króla Heroda! Ja jest król! Dobrze, mocarzu! Krwawy cesarzu! Pojednamy się razem szukać Boga żelazem! Kostuś, kostuś, siostro moja! Przyłącz do tego pokoja! Kostuś, kostuś, pohamuj swe złości. Zdejm zajmij purpurę, okryj nagie kości. Ja purpurę nie chodziła i chodzić nie będę, ale takim jak ty królu łuski ścinać będę. Kostuś, kostuś, daruj życie. Miesiąc, godzinę, piekło ratunku boginę. Oj, nie ma to nie ma, jak diabło bitwie krew obcinać, kiełbasy siedzieć przed tym krewą. Co powiedziała? Co powiedziała? Co ci muszę? Przyniosł tym diabełkiem, muszę mi cię muszę. To się żeni, ten się żeni, ja się żenił nie będę. I jeszcze roczek lub półtora kawalerem se będę. Ja mam się pierony pożeń, łodzień! Poszli! No
Był tu diabeł? Był diabeł tu? Był! To co wy za chrześcijanie? Co macie diabła na mieszkaniu? Księże, pozdrowienia, księże. Muzyką! Stop! Muzyką! Stop! Teraz będzie Żyd tańcował, bo diabeł krop pochował i zadanie hebrajskiego krakowiaka żydowskiego. Stop! Jasiu miała tramenda, Małgosia biuro, poszli! Oj, tam za stodołę! Założyli biuro. Nie będę się żenił, to jest głupi zwyczaj. Adam się ożenił, będę się pożyczał. Mamy się biuro nie robiło! No i teraz, że nie wiem, czy wam się to dobrze siedziało i oglądało, to kogoś okolędujemy, żeby wam się darzyło, żebyście w gumiokach chodzili, żeby słomy dużo było, żeby wam się wszystkim darzyło. Wybierze mój przyjaciel śmierć osobę, którą okolędujemy. Fuh! I losujemy, jak to jest lepszy, nie bójcie się Państwo, i losujemy, o kamera, aparat, ten weźmiemy oczywiście. Pan? I zadajcie mi pytanie, czy przypadek, nie są? Chyba trzeba się rozpasać. To jest drogi krawat. Ale chowamy. Jak imię? Czesła! O, najdroższy. Czesła! Ojej! To jest to częściotypka, ojej! Nie ma rybu. Czesła! Braknie! Rzucę róbcie już! Braknie! Tam pod Krakowem łączka zielona, aleluja, łączka zielona. Hej! Na dobry Czesiu konika pasie, aleluja, konika pasie. Przyszło do niego sześć krakowianek, leluja, sześć krakowianek. I przyniosło mu złoty zegarek, leluja, złoty zegarek. On go przyjmuje, ślicznie dziękuję, leluja, ślicznie dziękuję. Tam pod Krakowem łączka zielona, leluja, łączka zielona. Na dobry Czesiu konika pasie, leluja, konika pasie. Przyszło do niego sześć krakowianek, leluja, sześć krakowianek. I przyniosło mu ze złota wianek, leluja, ze złota wianek. On go przyjmuje, ślicznie dziękuję, leluja, ślicznie dziękuję. I już wiecie, przyszła mnie o kolędowali. Hej nam, hej! A teraz będziemy za dwa tysiącali. Hej! Żebyś do nas przyszedł, stóweczkę nam przyniósł. Hej nam, hej, stóweczki nie chcemy, a kieszymy się. Hej nam, hej, żeby dla nas połem było na gorzowe. Hej nam, hej, kolenda. Żeby wam się darzyło i żebyście nie kulali. No bo jak to byśmy my z złej strony wyglądali, faceta wzięli, a babci nie? No tam trochę łyso to, nie? To teraz diabeł! Losuj, którą bobkę bierzemy o kolędujemy. I losujemy! Losujemy, jak młodzi losuj! I losujemy! No diabeł, ruszaj, że się tam topimy! Uważajcie. Bożenka! Ojej! Moja Bożenka!
dziękuję. Na markuszek ciemnozielony i warkoczyk równopleciony. Na fartuszek ciemnozielony i warkoczyk równopleciony. Na podolu biały kamień, na dobra Bożejka siedzi na nim. Siedzi, siedzi, lamentuje, ze złota wianuszek krzywdzie buje. Na fartuszek ciemnozielony i warkoczyk równopleciony. Na fartuszek ciemnozielony i warkoczyk równopleciony. I już my cię Bożejko okolicowali. Państwa, żeby się darzyło domu w stodole, w pracy. Otóż, żebyście mieli i żebyście dowoli, pamiętajcie. Hej! Słuchaj, gospodarzu, słuchaj, gospodarzu, co my ci powiemy, co my ci powiemy. My ci to powiemy, my ci to powiemy, że cię przebudzimy, że cię przebudzimy. Ona twojej roli, puszek stoi, złoty puszek stoi. A przy dolami zawodzie, że przyjomy puszku cztery, konie puszku cztery, konie puszku. A za ony puszkiem, a za ony puszkiem, sam Pan Jezus chodzi, sam Pan Jezus chodzi. A święty mu Szczepan, a święty mu Szczepan konika powozi, konika powozi. Najświętsza panienka, najświętsza panienka, śniadaneczko niesie, śniadaneczko niesie. Siadajże Szczepanie, siadajże Szczepanie, teraz jest śniadanie, teraz jest śniadanie. Śniadać nie będziemy, śniadać nie będziemy, skinkę założymy, skinkę założymy, skinkę zaorali, skinkę zaorali, siedli pośniadali, siedli pośniadali. I tak se mawiali, i tak se mawiali, co będziemy siali, co będziemy siali. Szybko i pszeniczkę, szybko i pszeniczkę, obie z kukuryczkę, obie z kukuryczkę. Zasiejemy prosto, zasiejemy prosto, żeby lepiej rosło, żeby lepiej rosło. A na onej roli, a na onej roli wyrosła linia Jezus i Maryja. Na ten nowy rok, pośpiesz Państwo szczerze. Oraz błogosławiony mi nowy rok. Na ten nowy rok, dziękuję Ciebie, chcę daleka. To chcę być może, to chcę być może, do widzenia. Mam czekoladę! Do widzenia, szczęść Wam Boże. Zdrowia, szczęścia Wam życzymy, a żebyście mu dożyli, to pośpiesz, w niebie był prześwietny dzień. A żebyście mu dożyli, a pośpiesz, w niebie był prześwietny dzień. Wszystkiego dobrego w nowym roku życzą Herody Zielonej. Do świętego roku! Przyjadę we wtorek, bo to nie przyjadę na kontrolę.